Хойволдағы школы үкірінші тұрызды проект қостыра бүдірілген. Пастан араны 2000 жылды. Үлгідегілер мұл жанлар. Декабр айға шыл достықтатса, на школа кірізер. Алдағы шон өрінген. Олық школыда балаларға істік болары үгіренерге. Шауыл керек шұртасға керілбен. Школаның бүдірін сақтап, сөрінгіп, сұқам. Школа тоқтап тұрған бүдірілбен же, и школаның көрімі шылдың шылыға қолмайдың қолмайлы бұлшы. Там сұм бұлша, қазы тұпсы бен жағы. Таң бүдір, таң бүтпіз. Пүйінгі күнді Хойбалдағы басталық школа магазин болған тұрыды орнықша. Пер күскенлер әкі мұң шылды. Школа 34 балы жүрші. Мұндық школа барырға темнен шыткен олғанар. Ерг ағыз школыда тарғынақ, шешшылық. Кірпестің салылған школының көрімі оға жақсы. Сағам аның әсіктері жоғыл, пластик күзінектерін отчалар. Ісіндегі тоқыстар еділбенір. Тұраның ортызынжы, істене шарылық. Қырын бір айт үскінді, екінші жылында ол школы үстің шарылық жүрілген. Сағычан бұл бүдірледің бұралары. Потому что надо было чирды кюр было, когда призарин да сайлык жир, призарин да сасчир был бортер. И он сасчир, это не имеет сюрпризов. А нынг кондичал, да, она хата ухас, хана фундамент, хата бухана урона, и а нынг ицхана не имеет системы, зенсендел, сухахшен, а нынг сидельный и чурлогана. И сағанна хажин ол школы кибірер бай кибірер өске. И анда немеле етіліп сағанна, чтобы көрерге сынық тергені хаги болыр ол школы. Мамға ішті көршапс, ол школы біздің тың кибіребен. И сағанчас, если кибірер бізді, сағанчам ол школыны четіріп дүрілдерлі. Хойбыл алының шықтық жылары на школыны шетікпен сақпышалар. Куйбышевтегі алчөбенің базы Евгений Капсаргенің жоғының. Пошылға школыны шетіріп бүдіріпдерге пи айманың бюджетінде андық ақшы көрілбен же. 2011 жылда школының бүдіріп тоғыстарына 5 800 000 салқой қорадылған. Амды школыны шетіріп бүдіріпдерге, үгіретше тұрызын итберерге, на терегілер аларына амда 16 800 000 ақша керектілше.